On attend qui fut, qui est maintenant à jamais disparu et bientôt sera de retour. Les jeux de ciel blanc, les jeux de neige blanche se succèdent, et les petits points noirs qu'on aperçoit au loin sont des êtres humains, des ours ou des chiens. Ici, rien ne pousse pour rien. Le vent souffle avec une telle violence que les gens ont fini par mettre exprès de virer leur paca et leur mamlex, l'obot. Ici, les parogènes en l'air et l'on doit casser des fraises entières à la sortie de l'œuvre de celui qui parle et les faire pendre auprès du feu pour savoir ce qu'il a dit. Ici, les gens vivent dans l'abondante chevelure de grand-mère Anneluc, la vieille sorcière qui est la terre en personne. Et c'est là, sur ce sol, que vivait un homme si seul qu'au fil des ans, les larmes avaient creusé des abîmes sur ses yeux. Il essayait de sourire, d'être heureux, et chasser, poser des pièges, et son sommeil était bon, mais il éprouvait le besoin des compagnies humaines. Parfois, quand un phoque approchait de son kayak, il se rappelait ces histoires qui disaient qu'autrefois les phoques étaient des êtres humains et que leurs yeux se souvenir de cette époque étaient encore capables de reproduire ces regards-là, ces regards sauvages, sages, aimants. Alors, il lui arrivait de ressentir sa solitude de façon si poignante que les larmes ruisselaient au long des crevasses de son visage. Un soir, il chassa après la tombée de la nuit, mais il était toujours produit. La lune montait dans le ciel et illuminait la banquise lorsqu'il arriva au milieu d'un rocher qui se dressait sur la mer. Son œil exercé, puis distingua un mouvement des plus gracieux. Il s'approcha de son ombre en pagayant, et là, sur ce majestueux rocher, dansait un groupe de femmes, nues comme un jeu de leur naissance. Bon, c'était un homme seul, qui n'avait d'amis humains que dans son souvenir, et il resta à les regarder. Les femmes semblaient faites du lait de la lune, et sur leur peau brillaient de petites taches d'argent, pareilles à celles des saumons au printemps. Leurs pieds et leurs mains étaient longs et très gracieux. Elles étaient si belles que l'homme restait cloué de stupeur dans son bateau, tandis que l'eau venait battre la coque et le rapprocher du rocher. Il entendait le rire de ces femmes superbes. Du moins lui semblait-il qu'elles riaient, à moins ce que ne fût le rire de l'eau contre le paroi du rocher. L'homme ébloui ne savait que penser, mais la solitude qui pesait sur sa poitrine comme une débris humide disparut soudain, et presque sans savoir ce qu'il faisait, il bondit sur le rocher et déroba l'une des peaux de phoque qui se trouvait là. Il se dissimula derrière un affleurement et la fourra dans sa guinguette, sa paca. Bientôt, il entendit l'une des femmes crier quelque chose d'une voix qui était la plus belle qu'il eût jamais entendue, un peu comme le chant des baleines au lever du jour. Ou peut-on non, c'était comme le louveteau qui joue au printemps. Ou peut-on non, c'était mieux que ça, mais cela n'avait pas d'importance, parce que, à maintenant, que faisaient les femmes? Eh bien, elles revêtaient leur peau de phoque, et une par une, les femmes phoques se glissaient dans la mer avec de petits cris de joie, toutes sauf une, la plus grande, qui cherchait partout sa peau de phoque, en vain. Quelque chose ils ne savent quoi encouragea l'homme. Il quitta l'abri du rocher et lança. Femme, sois mon épouse. Je suis un homme seul, si seul. Je ne peux être une épouse, répondit-elle, car je suis de celles qui vivent en dessous. L'homme insista. Sois mon épouse, répéta-t-il. Dans cet été, je te rendrai ta peau de phoque et là, tu pourras partir ou rester, comme tu voudras. La jolie phoque lui lança un long regard qui avait toutes deux mains, et dit à regret, je viens avec toi, et dans cet été, et on sera décidé.